สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Assassin's Creed Odyssey กันต่อนะในการภารกิจนะตามหาแล้วก็สังหารลัทธิคอสมอสนะครับผมโอเคผมพอจะน่าจะไล่ตามเบาะแสได้ถูกที่ถูกทางของมันแล้วนะครับผมโอเคเรามาล่าในส่วนของกลุ่มแรกก่อนนะไอ้กลุ่มนี้ไอ้ดวงตาคอสมอสเนี่ยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องทำเควสในเมืองเนี่ยนะครับผมเพราะว่ามันมีคือหมายถึงว่าแบบในระหว่างเควสเนี่ยมันจะมีเบาะแสให้เราเก็บแล้วก็มันก็จะโผล่ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคไปตรงนี้ก่อนทำเควสของโซคราติสนะในเมืองมหานครเอเธนส์นี่แหละนะครับผมไปต้องทำให้ครบพอครบปุ๊บมันจะในระหว่างภารกิจมันจะมีเบาะแสกลุ่มลัทธิคอสมอสอยู่นะก็เลยแบบไม่ต้องไปอารีนาไปหาอะไรมันเสียเวลาตายฟรีๆแบบพาร์ทที่แล้วกันนะแต่ในพาร์ทที่แล้วเนี่ยพอผมเล่นจบไปใช่ไหมหลังใหม่พอผมไปเล่นอีกรอบหนึ่งทีนี้มันไปปรากฏไปเจอคนหนึ่งนะเป็นผู้หญิงที่คือสามีเขาหายตัวไปใช่ไหมแล้วก็มันมีกลุ่มลัทธิหนึ่งในลัทธิเนี่ยมันเป็นลูกน้องแล้วก็ลักพาตัวไปแล้วก็ไปฆ่ามันเสร็จปุ๊บมันเป็นเบาะแสนะผมแล้วก็เลยจัดการมันผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าไอ้ซอสฟิตเนี่ยน่าจะตัวนี้แหละที่เบาะแสมันประมาณว่ามันเป็นคนที่รีดไถแบบคล้ายๆแบบเก็บเงินค่าคุ้มครองในคนที่เขาหาปลาอะไรในดินแดนอะไรสักอย่างนึงนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ในระหว่างทางไปเจอลัทธิเฉยเลยหนึ่งในสมาชิกคนนี้มันลอยเรืออยู่ในทะเลครับแล้วก็ไปฆ่ามันได้เฉยเลยก็เลยจมเรือมันนะครับผมโอ้โหไม่รู้ซะแล้วว่าเรือเรามีสมาชิกใครบ้างโอ้ครอบครัวทั้งหมดเลยนะผมก็มีเนี่ยนะมีทั้งไอ้สเตนตอร์นะแล้วก็นิโคลาแล้วก็แม่เราแล้วก็ไอ้ดีมอสก็คือคาซันดานะมันทำอะไรเรือเราไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็จัดการมันได้เฉยเลยครับในน่าจะเป็นกลุ่มชื่อเจ้าแห่งทะเลผมว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้อันสุดท้ายที่ผมจะล่าเนี่ยมันน่าจะอยู่ในทะเลสู้ทางเรือเดี๋ยวผมอยากได้ความสามารถของเรือเดี๋ยวไปอัพเพิ่มแล้วก็ค่อยไปล่าพวกมันนะครับในพาร์ทต่อไปนะมันจะมีแบบความสามารถให้เรือปล่อยไฟด้านหน้าได้นั่นแหละเนี่ยสำคัญมากถ้าจัดได้นะอันนี้นะสบายครับทีเนี้ยล่า2ตัวเนี้ยสบายเลยนะผมเดี๋ยวค่อยเป็นว่าอะไรแต่เราเคลียร์ไอ้กลุ่มนี้ก่อนไอ้ดวงตาคอสมอสเนี่ยนะครับไปเล่นกันยาวๆไปเลยหรือว่านะ คือขนาดเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ยภารกิจบางอันมันก็ต้องมานั่งเคลียร์แล้วก็มันถึงจะได้เบาะแสไปเรียกตัวบอสก่อนเดี๋ยวต้องไปหาชุดเหมือนในหน้าปกเกมแล้วชุดนั้นมันเหมือนชุดสปาร์ตันตำนานมั้งอะไรไม่แน่ใจนะชื่อมันยังไงเดี๋ยวรอช่วงเวลาให้ไอ้มิราดมันลดราคามากกว่านี้ก่อนแล้วกันนะในราคามันหลักพันอยู่นะยังไม่อยากจะซื้อนะแล้วก็คือมอดภาษาไทยคือรู้สึกเพจคือนุ๊กทรานสเลเตอร์หรือสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวคือเขาเคยทำเขาแปลเกมเนี้ยในภาคเนี่ยโอดิซี่แต่ว่าเขาเลิกทำไปแล้วก็ให้อีกเพจนึงเขาทำนะครับนั่นแหละเพจนั่นแหละนะที่เขาทำแล้วก็เขาจะปล่อยมอดเดือนหน้าเนี่ยเดือนธันวาคมคุยกันต่อNow that you forged my friend's name on the citizens list, there's one more thing that needs to be done. อะไรIf you told ได้หม me ดแล้ว this needed to be done before, I could have taken care of it already. Maybe, but this way I get to see you more often. Just เฮ้ย tell เป็น me ไร what แล้ว you need. บอกมาเถอะ Unfortunately, getting Sofani's name on the list doesn't make him a citizen. He also needs a witness who can validate his citizenship. So you want me to be the witness? If only it were that easy. No, อร่อยมาก there's someone I have in mind. An extremely handsome man.
I'll find your พ handsome ยานรูปหล่อของ witness. เจ้าให้ Perfect. I knew you. There must be a good reason we can't be witnesses. Of course. The witness must be an Athenian citizen, but it can't be a friend. Be careful with Peros, though. It's Oh. easy to จะไปหลงเหลิงอะไรล่ะ accept his gaze. นายอะไรหลง If Đã there's lấy more tỏ. after this, Ờ. I want to know now. Of course, this should be the นี่ last. น่าจะเป็นงาน thing. สุดท้าย โอเค I mean, is. หวังว่าจะได้มีเบาะแสนะ Time to find Ah. Peros. He's often around the justice อาคารยุติธรรม building on the ทาง east ฝั่ง side ตะวัน of the ออกของ agora. ตลาด And I just ask him to help? Peros needs to say that the parents of Sophanis were both Athenian. How you get him to do it is up to you. เนี่ยตัวละครใช่ไหมโรงกษาปเอเธนเดี๋ยวไล่ไปก่อน ตรงไหนตรงนี้ตลาดใช่แล้วนี่ไงเดี๋ยวนะ ทางเหนือโรงกษาปตรงนี้มั้งเนี่ยแถวๆเนี้ยโอเค เดี๋ยวมาร์กไว้ก่อนครับ จะหลงทาง อันนี้โรงกษาปโรงผลิตเหรียญแหละ เดี๋ยวถ้าถึงเป้าหมายเดี๋ยวมันเด้งขึ้นเองอีคาร์ลอสเราดีอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม The witness. เนี่ย There you are. อีคาร์ลอสเรามันอัปเกรดดีขึ้นเยอะตอนเนี้ยไปเดี๋ยวนี้มันตลาดอยู่แล้วไงThat's the guy Alcibiades called handsome? หล่อตรงไหน Tell วะ Dion I'm not giving him anymore. If he wants to talk to me, he can come himself. I'm not here about debts. Well, Yeah, but what don't- do you want then? There's something I need your help with. Well, you'd actually be helping someone else. That someone sent you tells me it's something I'd be better off avoiding. You just need to validate a man's citizenship. Alcibiades said it's an easy role for you to play. Alcibiades. He's persistent. And who is Yes, this sir. man I meant to help? His name is Sophanis. Sophanis. I know that name well. I won't help you though, not for him. I don't know him. Why don't you want to help? True Mystios never get all the information up front. Sophanis betrayed his men for drachmi. He deserves death, not citizen. Look, it isn't your fault. You didn't know, but now you do. Sounds like Dion may Okay. be sending someone to collect from you. Wouldn't it be nice to ป้า have คือ a สุล drachma ต่าน ก็ต่างง่าย Fine. I'll do what you want. ง่ายๆเนี่ยดีครับ โอเค ไปโอ้มาแต่ละทีมาทำภารกิจให้เจ้าหนึ่งเสียตังค์ทุกทีนะไปครับกลับ แต่เราก็คือเพื่อจัดการลัทธิมันก็ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนหน่อยนะแท่นบูชาเจ้าทั้ง12This area will be well defended. โอ้ไม่น่าเดินผ่านเลยว่ะโอ้ช่วยข้าหน่อยเอาจริงคุยเร็วไอ้บ้าไอ้แม่งคุยไม่ได้ไหนวะโอ้มึงเก่งขนาดนั้นเลยมึงคว้างถึงเหรอฮะโอ้ดูดิทำภารกิจไม่ได้ด้วย
เอ้าว้ายไปอยู่ข้างบนไม่น่าตามไปก่อนจะกลับไปอ่ะโหนี่มันแบบคือ NPC สุดๆอ่ะ NPC สมกับเป็นดินแดนเกรกอ่ะ โอ้โหนี่น่าเดินผ่านป้อมทหารตะกี้เลยอ่ะแบบเมืองอ่ะที่มันดูแลตรงนั้นอ่ะทหารไปสักทีเถอะไม่อยากมีเรื่องว่ะ You've returned. Socrates too, it seems. Much like you, he just can't seem to stay. I hope there won't. Yes, he just needed a little... I was. You kept information from... I believe people like Sophanis deserve แหม second chances. ใจบุญเหลือเกินนะ Think แก what เนี่ย did matter อา to คิบี you. อาร์ติสต์ Next time, let ชื่อ me ออก decide ยากเหลือ what เกิน matters to me. อาคิบีอาร์ติสต์ I should give เอา Sophanis the คีบี news. อาร์ติส Do ต์ not bad citizens do harm to their neighbors and good citizens good? Is it possible to tell if someone will be good or bad without first giving them a... A person isn't the same forever. Someone bad can become good. เลยเป็นดีเป็นเร็วยังได้เลย That's not also true. เนี่ยไหมคิดเป็นโซคราติสเลย How can we predict someone's actions now, let alone in the future? อ่ะ We can't. One thing I've learned is people are unpredictable. It's what makes my job so... If what you say is true, we can either hope we are right and that people will be good, or I wonder then if bad actions can reverse good or... Thank the gods. โอเคหลังจากนี้มันจะมีเนี่ยเควสเนี่ยโอเคไปหาโซคราติสครับเดี๋ยวอันนี้เควสปุ๊บอันเนี้ยน่าจะมีเบาะแสแล้วคิดว่านะอย่าให้ผมเสียเวลาเลย I got that impression the lapdog. I wonder how many... Hermippos has gone too far, Socrates. Pericles gave everything to Athens. Yet, we must still hear of Cleon's great... Aristophanes, have you not done seemly things to Hermippos? How dare you compare me to that man? โอ The เค same audit... Careful, Socrates. Do you agree with Socrates that Hermippos... อืม This may be the first time I've seen Socrates listen more than he speaks. Remember it well. You may not see it ever... I prefer to think before I ชอบ speak. คิดก่อน Now, พูดหนี having thought, จริง I ว่า shall. Tell me, just as I am alive... Of course not. What Oh, if that would be no. nice? If you have such an issue with Hermippos, I'd like to, but I haven't been able to find... it can't be that hard to find Hermippos. That's what I thought as well. อืม It almost sounds like you're... เดี๋ยว Me? Envious of him? Making someone's... Once Hermippos is in front of you, I'm not entirely sure yet, but I promise you, it... wherever Hermippos is, I'll find him. อยู่ I ที่ไหน hope you do. His residence would be a good place to start. โอเคแหมเรื่องเสรีภาพในการพูดเอาเรื่องหาดอยู่ฝั่งเหนือเอาอีกแล้วอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะเนี่ยแถบเนี้ยเดี๋ยวลองดูครับมันบอกว่ามี
การคุ้มกันแน่นหนา ลองดูสัญลักษณ์ธงของเอเธนนะมานั่นแหละน่าจะสัญลักษณ์อย่างนั้นอ่ะเดินทางไปดูเรื่อยๆแล้วกันเนี่ยพวกนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยว Ανατρέχομενοι στους τραγικούς της δομής ταύτης.ไม่น่าใช่ทางเหนือขึ้นไปนี่จะสุดขอบกำแพงแล้วเนี่ยI should try to stay out of sight. คฤหาสน์อยู่ตรงไหน
They'll be on high alert here. ใช่ นี่ไงโอ้โหเราน่าจะอ๋อต้องดูในรายละเอียดคลิปตัวเองโอเคมันมีอยู่อันนึงนู่นเลยเดี๋ยวละนั่น Doesn't look like army poses here. I should take a look around. เพราะว่ามันเคยมามันนอนตายอยู่ตรงนี้วะได้เลยพี่หลบก่อนตำรวจมีทหารกี่คนเลย2 3 4นี่คุ้มกันแน่นหนาจริงแล้วเนี่ยทีละคนแล้วกันมันก็ต้องลงมือทำไงได้
มันมีเบาะแสแล้วไอ้ที่เป็นรูปแว่นตาเนี่ยเห็นหรือวะขอเก็บเงินก่อนแล้วกัน A mask from the cult of Cosmos. เนี่ยหน้ากากคอสมอส Must be a member. ชัดเลยหนึ่งในลัทธิเจอแล้วครับหนึ่งราย This is a lot of money for someone like Hermipos. Explains his residence at least. ตรงนี้อันนึงครบแล้วครับสามัญปึ๊บ Looks like Cleon made notes for Hermipos on his play. Everyone's a writer. กลับไปหาทีนี้แหละจัดการมันได้ทันทีออกไปไม่ได้เลยนะต้องออกจากพื้นที่ก่อนWhat is it? I couldn't find Hermipos, but I... Then it's no wonder he attached himself so ค close ลีออน to Cleon. กับคนที่เราฆ่าไปใน Anything พาร์ท buried สุดท้าย in his and his พาร์ท beliefs ตอน in จบที่ผมเล่นไว้ Athens would benefit Hermipos is definitely... Do you still believe he should say what he wants, Socrates? I know not what I think, nor Yes, you deserve a play of... What is a นี่ leader ไง if he hides behind the walls? จองกระถินเลยอยู่ไหนวะ Fire, storm, or sickness. โอ้นี่เลย Justice for my city. ไป ได้มาอีกหนึ่งเดี๋ยวเบาะแสต่อไปน่าจะมีต่อนะ อ๋อ มันมีทหารอยู่นี่เอง เดี๋ยวมันอยู่ใกล้ค่ายทหารนี่เองนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะไปไหน โอ้โหทีเดียวโหจัดเลยได้มาอีกหนึ่งโอเคเบาะแสไปไหนอีกโอ้รายละเอียดมันมาแค่นี้นะเราจะครบแล้วนะ
อันนี้สิต้องดูแผนที่ก่อนนะเฮ้ยอะไรวะมีไอ้นี่ข้าวหัวเฉยเลยเดินไม่ได้ฮะต้องออกก่อนไม่รู้จะเจอตัวเลยหรือเปล่าLet's go, Phobos. Let's go Phobos นี่แหละปัญหาคือตรงนี้แหละ Watch where you're going. There'll be trouble if I'm spotted here. อะไรวะเองมาสเตอร์อะไร
มันต้องฆ่าขุนศึกอีกมาสตอร์ต้องจัดการมันไหมเดี๋ยวโอ้ยต้องสู้จริงๆว่ะโอ้แม่มันก็ยังมาจริงๆไอ้นักล่าข้าวหัวเนี่ยโอ้ท่าสวยว่ะท่าเขาสวยเลยท่าสวยท่าสวยไอ้บอลไม่ตายไปเองเลย ตายเองนั่นแหละอ๋อเนี่ยเจอละเบาะแสออกจากที่นี่ก่อนที่นี่ไม่มีประโยชน์ละ
ตามหาไม่ใช่ง่ายๆเลยต้องตามภารกิจนะ That's a nice horse, Socrates. It's a very nice horse. A sturdy horse. It's It looks like I'll have to report you, Socrates. It's what a good citizen would do, right? oh, very good. Although a bit preemptive without all the details, wouldn't you say? It was a joke. The real question is whether there is truth behind the joke, or if one's mind can be changed once the whole story is revealed. What story is that? There is a man nearby who is responsible for stealing the horse. And how should I make my... Your thoughts are your own, but speaking to the thief himself may help you decide. Can such a crime be justified? Where is the thief now? อยู่ที่ I ไหน told ล่ะ him to wait by the stable southwest of here. If you caught him stealing a horse, what's to say he won't just run away? The hope of keeping the horse. That's where you come. ปัญหามามะ หาเดี๋ยวไปครับ โจรขโมยมาไอ้ตรงเขาของโฟโบสมันแบบมันมีออร่านี่หว่าเวลาออร่าตรงตัวเท่Got to be careful not to get spotted. อะไรวะยังมีทหารอีกนะแค่จะมาคุยเฉยๆนั่นจะเราจัดการอีกเหรอวะ That's the thief. Are you the one who stole the horse? Socrates said I should talk to you. Bad enough being caught, but to have a Misthios judge me, Better than an Athenian guard. Anything to say? the man I stole it from won't even miss it. He has plenty of others, while my only horse died last week. Did you Imagine steal como the es. horse to you? I have a family to feed, and this horse will help me on the farm. Plus, I have no other way. There is no other option. Not that I could think of. Trust me, Any reason you picked it was the easiest one to take. Other than that, not really. a courteous thief? I didn't steal it for fun. ไม่มีทางเลือก I have enough information. I hope you can understand. Wouldn't you do the same if it... Wait, right there! อยากจะยุ่งอะไรพวกมึงเลย เกลียดเสียงไตเติ้ลมันจริงๆเลยว่ะเวลามีปัญหาอยากจะมีเรื่องอะไรกับมันเลย Have you decided what should be done? It
doesn't matter why he stole the horse. It belongs to someone ไม่ else. ใช่ของเขา You surprise me yet again. I truly believed you would choose the other side. Because I'm a Misthios. Of course. Yet, when it comes to someone else, you decide a crime deserves a consequence no matter the reason. The real question is whether my decision matters at all. There is a good chance it is. Now you're not making sense on purpose. Let me ask you one more thing. If one man kills another in order to save many, can his actions be considered just? Or should the man be punished? If the action was for a good reason, then he is in the right. So, in times like these, people like us get to determine the law. Many would believe a murder still deserves consequence. The people whose lives were saved would disagree. Then perhaps making choices that affect the นี่มา most เล่น people ตอบ for คำถาม good กฎหมายหรือ is ไง the วะเนี่ย correct โอ้โห path. เจอ Wouldn't ส you กัดวิ agree? ธี Are we done yet? I can't stay here all day. Of course you can't. It's a luxury few can afford, even though... Okay. มีเควสอะไรอีกอ่ะทีนี้อ๋อโซคราติสอีกแล้วเหรอ So now they have people watch us get punished. That's a different kind of shame. I'm not here to watch. I just saw you by chance. What you saw was a man who paid his master for freedom, but is being kept a slave. You can do that. My master gave me a price for my freedom, and I saved until I had enough. Now that I've given him the drachmi, he pretends as if the deal never existed. That isn't right. Let me talk to him for you. Really? You do that? My name is Phaedon. I don't know who you are, but surely you were sent by the gods. They must have heard my prayers. If you're waiting on help from the gods, I can leave. No, please don't. Someone or something... Yes, my legs did. Gods or not, I'm grateful. My master should be near the silver mine. Do you often get whipped like that? More than you know. What did you do? I don't always know. ทำ Not งาน working ช้า fast บ้าง enough, looking at someone ทำงาน wrong, ช้าบ้าง asking for water. Sometimes they do it just for fun. I'm not sure how much... I'll talk to your master and make sure he listens. He's not really the listen... He will be with me. อืมคนเนี่ยเหรอ You look strong. I could always use more people to keep the slaves in line if you're looking for work. I'm already working. I'm here about one of your slaves, Phaedon. As if I know their names. You're wasting my time. Give me a moment to explain. That's close enough to begging for me. Fine. Speak. There's a man who paid you for his freedom.
He'd like you to follow through on that promise. Doesn't sound familiar, but I'm feeling generous. Do something for me, and I'll give this Phaethon his freedom. What is it? There is a woman I'd like you to kill. It'll leave her family to fend for themselves, but the cult of Cosmos needs it done. You're a เฮ้ย member นี่ไง of the ลัทธิ cult? คอสมอสนี่ไง If that's Yeah. true, then you know who I am. You're smarter than they make you out to be, มากับนกอิน Eagle. ทรี Tell me รู้ why จัก I ข้า shouldn't นี่ just kill you now. You could. Of course, if I'm killed, the slave stays that เออ way, เนี่ย and I'm the ลั only ทธิ one who knows where his papers พูดถึง are. ลัทธิจีนมันหูผึ่งเหมือนโคนันอะ โคนัน Why does this woman need to die? Oh, I'm sorry. I didn't realize you needed to know that. Wait, you don't. Most people prefer to keep their cult status a secret. You can't do a thing about it if you want to help whatever his name is. Also, it adds a bit more fun to the situation, don't you ก็ไอ think? หมอเนี่ยแหละน่าจะเป็นไอ้นี่เลยมั้ง I'll be on my way. Kill the woman or not, it's your choice. One Yeah, person's and that- freedom is another's demise. Alexios, what chance? It doesn't really feel like chance. Ah, so you wish. No? Good, because I had enough. Attica is large, yet Ah, you're trying to bring us back to fate once again. I won't let you avoid ก็ answering my ตอบ question. คำถาม so much แก did ต you ลอดเลย overhear. Oh, all of it. You have a difficult choice to make, clearly. There's no difference between one person and another. But are the breaths you take equal to my own? Would you not say the breath of Pericles is put to better use than that? It doesn't matter which two people you compare. The answer is the same. So, a thief is equal to a priest, a politician to a child? An interesting view. I think I've said enough. Ah, you're right. I know you. That does sound like me. Go now. It's been a. You too, Socrates. What is it? I'm not going to kill someone so you'll free Phaethon. Fine. I'll find someone else to kill her. เรียบร้อย ไม่คิดว่าจะมาเจอง่ายขนาดนี้ You won't be making trouble anymore. เรียบร้อย Help! Is anyone there? เปิดกรงครับ I owe you my life, Mystios. May the gods watch over you. โอเคนักล่าฆ่าหัวมันมาอีกแล้ว นี่ก็ แสดงตัวออกมา Nothing gets past the eyes of Cosmos. นักจูราชแห่งเงาของกระถินซะเลย อยู่ไหนเอ่ยอ๋อไม่ใกล้ไม่ไกลฮะโอเคจัดไปครับ เรียบร้อยเป็นอันปิดฉากในเรื่องของดวงตาคอสมอสสักที โอ้โหมันจะจบได้นะหัวหน้าเป็นผู้หญิงซะด้วยมันน่าจะหมายถึงไอ้เจ้านายนะไอ้มาสเตอร์ที่เขาเรียกกันนะอยู่ข้างในเลย เดินออกมาว่ะเนี่ย
ETP บี้ตายอ่ะละเหมือนทำเหมือนที่ดวลที่อารีนาเลยว่ะเรียบร้อยวิญญาณการฆ่าเรียบร้อยโหดาบมันดีนะเนี่ยปิดฉากไปหนึ่งครับโอเคปิดไปหนึ่งนะอันนี้เหลืออีกอันหนึ่งเบาะแสเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาต่อพรุ่งนี้นะผมเดี๋ยวไอ้ AKR เนี่ยมันตรงไหนเนี่ยเนี่ยเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ AKR เนี่ยมันต้องไล่หานะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในพาร์ทต่อไปนะครับในถ้าสมมุติผมเจอแล้วจัดการมันก็อาจจะค่อยมาบอกนะเส้นเลือดสีน้ำเงินอะไรเงี้ยนะครับผมก็โอเคไอส่วนของดวงตาแห่งคอสมอสปิดฉากไปนะครับผมฆ่าหัวหน้าเรียบร้อยครับนิกส์มัจจุราชแห่งเงานะครับผมโอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าอย่างไรก่อนจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Anti Pro Player Thailand ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ในส่วนของการตามล่าปีศาจในคอสมอสแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในพาร์ทหน้าไว้เจอกันครับ See you next time